I w pierwszym samochodzie. W naszej następnej BMC podjeżdża jego młodszy brat, 15-letni Miguel Stay! Tuż za nim nasz człowiek od zadań specjalnych. Już przekonacie się później, wypadek to jego drugie imię. Przed wami Joe Williams! W czarnym aucie podjeżdża nasz najświeższy nabytek. Przed wami James Stay, ogromne brawa! I oto nasz najbardziej doświadczony zawodnik, trener, szef wszystkich szefów, Italiano Boss. Przedstawiam wam Mario Cortez, ogromne brawa!